solidarity forever. We no go gree. Always fight for our right. Solidarity forever. We have seen it. Solidarity forever. Excuse me, excuse me, excuse me. Who is the leader? Who is the leader? Yeah, yeah, na me. Okay, what's going on here? Yes, we no go gree. We don tire for wetin dey happen for this country. Exactly. Eh? You see how I send my pikin make go barb him hair. The boy come back dey tell me say the barber dey tell am say the style wey wan barb, he no like am. I say go back. The boy send am come back, put am for keke wey get eyeglass. Now I say for what? So I tell the boy, I carry interlocking go. The interlocking wey he carry go, na him motor come stop am say their interlocking dey scatter the road. So my other friend dey plant flower, so I cut am say, Oh, who be this one? I don't understand. So I say, as you dey Shut up, don't say anything. Wait, wetin concern flower for wetin you dey talk? No, wetin concern flower for wetin you, who choose am? I don't know. I don't know. Ginger, ginger. How you take become speaker? Shut up. Shut up your mouth. When we dey plan this thing, this guy dey here. I don't even know where for your Just come back, oh, just come, just Go and talk to John. Hey, let me talk to you. Talk to you. This thing needs to end. Abi? Yes. It needs to end. Yes. How would you say in Nigeria today, a bag of cement is 15,000? How would you say someone like me, I want to build house? Jesus. Eh? I want, imagine say I don build my house now, reach window level. I come go market now, you come dey tell me now say bag of cement na 15,000. Why? For what? For bag of cement? Wetin concern you and cement? Wetin happen na? No, wetin concern you and cement? Cement not there. You get land? No, you get land. Go back, go, come on, come on, get out of this place. This is why you go tell government say we dey hungry. I dey come. Tell government say we no get light. You go dey call cement. You, the house wey you dey live, you don pay rent? Come, which kind people be this? Jesus, Jesus, Huh? Jesus. So we dey, this is the plan protest since plan protest. I don't know say I hear people now follow dey plan something. Oh yeah, talk to them now, talk to them. Sorry, my dear, come. Actually, hi. Shebi una see as una take confuse person now. You say? No, shebi una see as una take confuse me. Oh, this one don take how many days plan? Una see as una take confuse. Wait for leave me. We have just started. No, shebi una Talk na. Come, we go investigate these guys. This guy, na you hijack this protest. So you come hijack our protest, abi? Na you. No, they don pay this guy. They don pay this guy. Na you invite me. Come dey talk about Barbing Salon. They don pay this guy. Wetin concern Barbing Salon with Interlocking join am again. You are Everything what? na you affect now. No wahala, we go replan. Shebi una don make us lose this protest. We go replan. No dey. Comot for my road, comot. My good no go kill me. Wetin I say, ma take? I don't even know where I dey follow una go. We no dey live for the same place. Get out.